Bidyaram Ronghang aphan hako Karbi atum kekroi kapinchong along ateng pen rong asar kebang. Hako pen non an Karbi akhei atum kekroi kepathe lapuson henlo. Hemtun isi along kethenei pulote hem aripo henlo. Lasonsi rong along man kangtuinei pulote rong asar mate rong asarthe henlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen setame Karbi customary law aron ateng pen apun achak kechoklim rong asar atum aphan kehok alo pajir ponbomsi rong asar abangphutin aphan ta amethang methang ahavar rong rup angkang arlo kachari aron karkan kepatepek atum aphan kangsai ajakong pen chenglok ason kaprek kaprek kachari aron do-an ajakong ta rong asar aphansi. Lapen pherangke atum thur nangpo komat ma riso basa pherangke ladak langbong van nangji, lapen ke arlong van nangpo dak. Long-i. Langbong lang ipleng, langbong. Langbong ma jok kali. Kali, la, tibuk he. Tibuk mane hala. Pani pun nasi van pukente. Lino, lino, nang perma le. Hong achiklo niphai 28 arni Diphu rongsopi pen kachekornot Rong Mirdan arong asar Bidyaram Ronghang aphan chadom sar kachihili avepin pen rong asar kebatpon abirta nangli. To tangte pini dak Diphu Rong Mirdan Ronghang arong asar kebat amei along nanglitum media kehai atum ta nangchetongdun nangchorolo. Lasi pini abitung atum neli hem neli arbung arphe pini neli chom achi along nangchetong thek apot neli suri suri kardom, kardom. Te ahok penlo mo itum uphong asar tame ningjelo, hu itum ke Karbi akhei abang ke hu Rukasen, Rukasen along ahutsi alang Nongkulara Anglong along rong langlamlo, labangsi daksi rong buchelo, lason sor ta saksi madu sitame Karbi Anglong itum ajutang along ke la sar, vo phak avi bulanai lasi achom itinji lasi jo kangbura jongjong pu abang ke no saru sarhang apor mane chukrak jungkrak atum pen nangke achom chi-e lang pupo van phun kechodeng ahut tame ipurat nangke sar chi-e lang ke van nangno thepo de therak meme alam do. Lasi neli choningri labangso message ateng neli message pi ingtung madokave sar atum sitame chebat bilang atum sitame ili aron ateng pen Rukasen kapinchong tekang puram puthi ateng pen itum kadokave ta sar chi-e si achom aphang di rong-e aphansi kadokave ta choningrilo, lapu te mo itum ta bang van peng, peng nangpi thekji. Lasi kadokave la non anta sar chi-e lang atum aphan neli pini laso message pen choningrilo, nangtum ta pardin pen neli asonthot boho, bophong asar mate longri asar along pen, boho chephung na pusi message pi ingtung. Diphu Rong Mirdan along a program mate amei kebi nangkok athe labang ke ilitum so Karbi atum Karbi akhei ke non pen pini penap pen kali ho bang Rukasen pinchong pinthi Harbamon Rukasen akai pen bang e sar kebat lar kebat ma sar kecho lar kecho pulo tangte e man kehang peng kehang aron dokok ba tangte sar kebat lar kebat so ke kethon ingni kethon labangso aron atang bang ako pensi bang kebi tekang. Labangso si pini alangli Bidaram Ronghang alangli apun kechok achak kechok ari asek akeng asek kechok lasi recho kethe athenglo pusi sar 12 pen ingvaipet si alangliphan sar pini batponlo. Lasi ilitum Karbi akhei ke ilitum so Karbi atum ke madu sitame sar lar si kechoji ba rong rup si kechokimji pulo tangte la non ason Muniram pu bo. Bidaram. Oh, Bidaram Ronghang asonthotsi non ason sar lar hangpetsi ahem vo avi phak avi pabu long nangji, vopi thakpi that nangji, kangmoi kalangdang ru long nangji, sa alin doma alin kove alin bithi alin sar habe kiru pu ke lahelo. Non ta theklong lorlo. Lasi lathonthotsi manu puti ta klem nangji. Lake ilitum ke dhorom alam vangve mate ayat vangve, mane ilitum Karbi akhei pu ke jitu non ta je Kristan le sar choji pu atum ta sir Kristan arong ta do. Ene kangbura puchot abangke man-edetji sita chi-evek chisongvek nangji. E aron kimi atum pu sita, arlong chu atum pu sitame rong chokimi sar si choji pulo tangte non pini keklem asonthot, Ronghang arong along keklem asonthotsi madu sita lasi klem nangji. Lake itum Karbi ajutang pinak, Karbi anim pinak, Karbi aron pinak apotsi lake son adhorom son dhorom pupe. Ilitum Karbi akhei anke sar lar si kechoji, recho kethe si kemanji abang, rat det si kechariji abang pulote isi apulu along pen, isi arong along pen ke inut recho do nangji. Lasi pini recho lo lahelo, netum sar kre-ni chetong pensi bat tekanglo. Si la-ansi alam thengtung. Committee pen klembom ahut, klembom ahut jongsi kapasiksak ason cheplangdet. Pini masi nai, non masi nai, pu pen mute. Adhe ke ilitum chethan dak ta chot, adhe ke chethan do alam ta do. Tactfully pen keklem pulo tangte itum kachingvai kachingsai pen ke first ke law along ke humanity aphan ke, manavata aphan ke, humanity aphan ke isi ajat ahin punon ka respect do. Law atum punon ajat pen non sitame. Laso aphuthak pen illegal encroach atum aphan ta lata ninghang ke plungpit bole aron dolang lata. Halaso aron ateng si klem nangji pulo tangte step by step dambom ahut. Step dambom ahut si neli kepu kangtung ladak lo ke itum kangtung ke. Majok ta lason theklonglelang CM sir amethang amatsi dam pen hadang banner kalogai dam. Jongsi kadokave ta ning aning arong ning jongsi chunai pusonte CM sir kedam loge loge mane atum le dunpak seta. Hadak ke mane political party alam nangchingvai dam kali mati. Dunpak nangpo kadokave asong atum ta pu dunme lo ke hadak ke. Seta CM amat kedam nangne ke tang message ketok. Halason ason ta pulote pilo. Lake ultimately ke laso issue aphan itum matha nangkok, akarsik matha nangkok. Non isi khei chingrum pulo, ako another isi akunat kadokave khei isi chot kali, dak indigenous atum aphan nangpangrum pon lam. Seta ako ho punat abang ke khei nangpangrum po. Laso aphuthak nanglitum matha pame kata itum angbong kachethak kalima. Itum angbong ajakong aphan kethak kalima. Lasi komane a political party atum dak jongsi motivated dokok, mane jongsi a interest dokok pulote itum khang ni, kita buhet, nelitum a senior spokesperson sir kaningje ke, neli ekdom mane 100% chedon adim abang lahelo, je non ta apor dolang chingvai. Chingvai nangpo. Kali pulote lahai issue ajoine, ilitum kachechar konatlo, ilitum ladak Abhijit Nilupor a issue puta Karbi akhei atum akesung, tongsekot pen akesung, angtan kedo a Karbi atum akesung pen chenglo angtong ason ke. Lasi sari uphale kelang ponai do. Lasi issue ke ajak dingkluilo pusi lake thetan issue pusi pini amatsi chunai, penap amatsi chunai pu kali ra. Step by step, step by step klemlo pulote kechunji lapen chunji, chun nangji pu ajoine si CM sir amethang amatsi chethorphut pen kam keklem pulote ilitum mek hini lo lake, eyewitness ilitum. Lasi lason mane khei aphan puthot kethak akam abang ke ingtonkoksi. Jongsi kopine jongsi higher committee aphan jongsi kopine laso committee along aphan jongsi paridunji pulote committee along vang ma paridun. Jongsi paridun pen accept sedet aphi abang ke nanglitum athengno, media athengno punon kopine ison dak kepaklang pusi lake abai do. Seta pini ke without concern laso committee pen komat, laso committee without concern pensi ako kaprek committee sengdet pulote lake khei khei angbong, aru kethak khei angbong mane pilo, dak Karbi Anglong la PGR VGR aphan eke loge te keklem damji aphan. Isivet keklem damji aphan apadha lo lake. Lake dekha dekhi lo lasi. Kopine political motivated do pulote labang ke prapjin pen stop si kimi lapen anpara ke lason jongsi itum mane khei kachingrum ame pen khei kethak aphan ke ington nai labang ke. Laso alam si itum along tung nai. Lasi non ilitum along dolang senior atum. Ningkan isek Lokhimon aron asatlang mesen pen kapachun. Lokhimon Sangha Riso Ejang Chingrum Amei atum pen chepatirpi ponsi pining aningkan apharman ningkan isek Lokhimon aron asatlang alongri tin anparta me amukam tin along Lokhimon aron asatlang kapatok pon asonsi pini Duarbagori constituency angkang First Ashram angkang apharman pini nongtu Dolamara Lokhimon Ashram angkang along kedo Hemphu Lokhimon English High School along pini Lokhimon aron asatlang patok ponlo. Chethan dam-e kedamtang ningkan 2023 aningkan ahut pen Lokhimon aron asatlang kapatok pon asonsi pining setame mesen pen pachun ponlo. Bangso asatlang kapatok pon nangkok lake jasemet kapanong pon non kethurmi ove kimi riso ejang atum aphan panong ponlo lapen laso asatlang ajok pen Lokhimon aron aputhak setame kapangcho ponji bangso aphan joi ponpo lapen Lokhimon aron aputhak kachini kekroi lapen bidi jakong ansose ingtui ponthupo pu akemang pensi bangso asatlang pado ponlo. Lason thaksi pini alongri tin along setame paman ponlo. La longri phli adim along kapaman pon a-center lake Hemphu Lokhimon English High School, adunthu Kutam English High School, Japralangso lapen Hatimora Pathar LP School, Sarelia Bahani Adorsho Higher Secondary School, Volongkom Aji along, la long phli adim alongsi pini Lokhimon aron asatlang patok ponlo lapen mesen pen pachun pon. Lokhimon aron asatlang pini an tarik 28 kechok neli aphansi ladak isi dogan longri along Lokhimon asatlang along neli aphansi pini external artuni pi pen non neli humri vanglo, lasi ladak pini kadokave examiners mate asatlang chepate atum ka-present total bang 106, a total amut aphai abangke 115, setame bang 21, 15 abangke ka-absent lo. Lasi labangso asatlang along neli ta nangchetongdun pen external artuni ateng pen nangchetongdun neli ta ning arong parpik. Lapen ke lapuson amei mate lapuson asatlang abang aningkan abang ta dover, lasi lason asatlang doverlo putangte nelitum Lokhimon arat kekroi riso ejang mate la non ove kimi atum an nang aron chini pen kachingthur ponji avarsai. La Lokhimon ningho riso ejang chingrum amei pen chepatir ponsi labangso asatlang kedeng pon apot neli ahin pen setame choro parpik lapen mesenlo labangso kedeng pon pu ke neli ahin pen seta external ahin pen seta ning arong parpik nangchetongdun pen neli setame ning arong pen lapu-ansi nelitum methang jang pakai insyaallah. Pini exam ketok det abangke bang 106. Kadokave abangke total candidate abangke bang 121. Tiki wise ta bang 15 abangke absent detlo. Tapi an ketok along abangke bang 106 abangke chepate detlo. Lason athak pini exam pon athak pini kaprek kaprek nangketok ponlo mane pini ladak along pen. Pini lapuson exam asatlang ladak chot kali. Lokhimon aron mate Lokhimon dogan longri phli do. Dogan longri isi ladak pini Hemphu Lokhimon English Higher Secondary School alongsi labangso asatlang bi ponlo. Lapen hini dogan longri along ta pini labangso baji 10 apor pen cheng pon longlo. Lapen ke kethom dogan longri lapen phli dogan longri along ta laso asatlang abang pini cheng pon bomlo. Labangso exam ketok aphan ke pini arta lahai si pini kejai kalakha pon bomlo. Labangso exam along kelakha pon, arta kelakha pon do. Lasi komane bangphu bangphi arta ningkan 13 nangli putangte labangso Lokhimon asatlang along abangke tokdun longlo mate chepatedun longlo. Labangso exam along ketok di pini kelang do ke pini kurusar alam alam aphi pen alam aphi exam along pen. Labangso exam along ahoklo, kurusar alamthe, Lokhimon aron alamthe, Lokhimon aron along kurusar kecheng chunun an apor kiri kopi ahormu kepaklang tekang dhorom pen chenglok, lapen asong along kacherap pen chenglok lahai along thesi laso asai along ke pachini pon. Non apor abang phone kan dak dolo lake. Non apor pen ana abang ke phone lo. Phone lo, sar along cheng pon. Te laso exam ketok pen la, Lokhimon aron, ikoi hon, Lokhimon hon, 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 than pon. Pede pon, than pon, so dolo. Ok lo. Labangso asatlang pen non ave kimi atum along, ningkan hini kebi pon pen nelitum kethekdun long, kachinidun ove kimi atum along, pinang an kepaphrang pon, kachini pon ason dolo. Aron along alam akam chini ponji pulotangte, non la ove kimi atum along lahai aputhak rimdun pen chinidunlo pulotangte, arusose keme parji lapen ke Lokhimon aron setame arusose pirthe adang Nilip Nihang Putar Rongkhang setame alanglitum kethan karjap along pen ajakong along pen pupusi labangso asatlang setame hongho pen dengpon. Ningkan bang apharman ke apni laso asai angdeng bang nangtum kedeng pon? Labangso asai angdeng arnisi apharman si dengponlo. Laso asatlang arnisi aphan si dengponlo.